Excuse me. Who is this crowd? Hakuna Matata. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Yeah, it's pretty clear. I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom boom that all the boys chasing, all the right junk in all the right places. I see the magazines working out Photoshop. We know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. 'Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Txartel grafikoa. Ordenagailutik monitore batera grafikoak bidaltzeko txartel bat da, eta oinarri plakara konektatuta dago. Gaur egun HDMI eta VGA irteerak dauzka. Sare txartela, ordenagailu edo enprimagailu bati sare baterako sarbidea eta baliabideak elkarbanatzea ahalbidetzen dizkion gailu elektronikoa da. Buzak. Bi elementu edo gehiagoren artean seinale elektrikoak bidaltzeko elektrizitatearen ari eroaleak dira. Disko gogorra ordenagailu baten informazio iraunkorra gordetzen duen gailua da. Disko gogorrek datu kopuru handiak gordetzeko gaitasuna izaten dute, eta azkarrak dira datuak bilatu, ezabatu eta idazterakoan. RAM memoria. Bai irakurri eta bai idazteko aukera eskaintzen duen memoria da. Memoria egoskorra da. Korrontea kentzean bere edukia ere galtzen du. Beraz, normalean denbora baterako memoria bezala erabiltzen da. Datu ez iraunkorrekin. Pila ordenatuko zerrenda bat edo datu egitura bata, non haren elementuak atxitzeko moduari deritzo eta datuak gordetzeko zein berreskuratzeko balio du. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Hey, I'm bringing booty back. Go ahead and tell them skinny bitches that. No, I'm just playing, I know y'all think you're fat, but I'm here to tell you, every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold at night. And no, I won't be no stick figure silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass.